agor yr anrheg. Reit, ti'n helpu ar bwlwg ma. Dyna fydda ni. Roedden nhw ar fi'n sylwi fod yr anrhegion wedi mynd. A roedden ni ar fi'n cael copsan. Felly... Ribi di rei! Tyd, well i chdi lapu'r anrheg ma. Dean? Dean? Dean! Stopia! Os wylis yn y dad bod chdi di agor yr anrheg, bydd nhw ganslo'r parti. Ond o Dean yn gwrando dim. Parti, ond mi ydw i. O, Deian! Dyn ni'n digon o drwbl fel mai. Ond doedd gen ni moch o fath yn y byd. Mi oedd hyn yn andros o hwyl. Ma fath o bod yn y nefoedd.